Yo maté a mi padre con un beso que nunca le di. No con veneno ni con un cuchillo, sino con el silencio que me obligó a cargar desde niño, un peso que me ahogaba cada vez que lo veía besar a su mejor amigo, Martín, en las sombras de la casa. Aquella excursión a la sierra no fue un escape, fue mi sentencia, donde el eco de mi verdad rebotó contra las paredes de granito y me obligó a confesar que amaba a un hombre que no era mi amante, sino el fantasma de lo que mi padre nunca fue. Pensé que el sol de Granada era mi cárcel dorada, un velo de calor que disimulaba las grietas en mi alma. Tenía 25 años, Hugo, el hijo perfecto de un viudo devoto que rezaba el rosario cada noche para expiar pecados que solo él conocía. Mi padre, Javier, era un hombre de manos callosas por años de labrar olivos en las colinas de la Alpujarra, un tipo que hablaba de honor familiar como si fuera el único oxígeno en el aire seco de Andalucía. Los hombres no lloran, Hugo, me repetía mientras me enseñaba a atar nudos en las redes de pesca del Darro, sus ojos esquivando los míos, siempre fijos en el horizonte donde el albaicín se fundía con el cielo. Yo asentía, tragándome las lágrimas que picaban como arena en los ojos, porque ¿qué podía decir? Que cada vez que lo veía abrazar a Martín, su amigo de toda la vida, sentía un nudo en el estómago que no era envidia, sino un hambre profunda, un deseo que me hacía cuestionar si el diablo había nacido en mí o solo me había visitado una noche de tormenta. Martín era el enigma que mi padre traía a casa como un trofeo envuelto en risas y botellas de manzanilla. Alto, con la piel curtida por el sol de las sierras donde guiaba excursiones para turistas despistados, tenía ojos verdes que cortaban como cuchillos de Albacete, y una barba incipiente que le daba un aire de bandolero moderno, de esos que roban corazones en las fiestas de las cuevas del Sacromonte. Llegaba los viernes por la tarde, con su jeep polvoriento aparcado frente a nuestra casa en el Realejo, y llenaba el aire con anécdotas de escaladas imposibles y cervezas compartidas bajo las estrellas. Mi padre se transformaba entonces, de estatua rígida a río desbocado, riendo hasta que le dolía el pecho, tocando el brazo de Martín con una familiaridad que yo, en mi cama de adolescente, interpretaba como algo prohibido, algo que me hacía girar en las sábanas sudadas, imaginando que esos toques eran besos robados en la oscuridad. Yo era invisible en esas noches. Me escabullía a mi habitación, fingiendo estudiar para la universidad en la Facultad de Filosofía de la Universidad de Granada, pero en realidad garabateaba en un cuaderno viejo nombres que empezaban con M, letras que se enredaban como raíces de olivo en tierra árida. Amaba a Martín desde los 16, un amor sordo y traicionero que crecía con cada visita, con cada mirada fugaz que él me lanzaba por encima de la mesa del comedor, como si supiera que yo era el espejo roto de mi padre. No era solo deseo físico, aunque Dios sabe que me despertaba con el cuerpo ardiendo. Recordando el contorno de sus hombros bajo la camisa de lino, era una necesidad de ser visto, de que alguien me dijera que no estaba loco por soñar con labios que no eran los de una mujer. En Granada, donde los moros y cristianos se besaban en las leyendas del Albaicín, el amor como el mío era un susurro ahogado en el viento de la sierra, un pecado que se castigaba con miradas de reojo en las procesiones de Semana Santa. La vida en casa era un ritual de negaciones. Mi padre, desde que mi madre nos dejó con un cáncer que se la comió en 3 años, se había convertido en un guardián de la moral católica, asistiendo a misa en la catedral cada domingo y donando a la parroquia del Sagrario lo poco que ganaba de su pensión y los olivos. «Eres lo único que me queda, hijo», me decía, palmeando mi espalda con una fuerza que me dolía, como si quisiera aplastar cualquier debilidad en mí. Pero yo veía las grietas, las noches en que Martín se quedaba a dormir en el sofá del salón, y al amanecer, encontraba sus zapatos revueltos en la entrada, o el olor a tabaco rubio que impregnaba las sábanas de la habitación de invitados. Nunca pregunté. Nunca acusé. Solo me mordía el interior de las mejillas hasta sangrar, tragándome el veneno de la sospecha, porque, ¿qué pasa cuando el hijo sospecha que su padre vive la misma mentira que él? Te conviertes en un eco, en un fantasma que acecha sus propios recuerdos. Aquel verano del 2023, el calor de Granada era un horno que derretía las fachadas de yeso de las casas nazaríes, y mi padre decidió que necesitábamos aire puro. «Vamos a la sierra, Hugo. Martín nos guiará. Será como en los viejos tiempos». Los viejos tiempos, cuando mi padre y Martín escalaban el Mulhacén de adolescentes, antes de que la vida los atara con deudas y viudez. Acepté, no por aventura, sino porque era una excusa para estar cerca de Martín sin el peso de las paredes de casa. Empaqué mi mochila con lo esencial, agua, un mapa arrugado de la Sierra Nevada, y un frasco de pastillas para la ansiedad que robé del botiquín de mi padre.
No sabía que esa escapada sería el detonante, el momento en que el silencio se rompería como un cristal bajo el pie descalzo. Salimos un viernes al atardecer, el jeep de Martín rugiendo por las cuestas empinadas hacia el Parque Nacional. Granada se desvanecía en el retrovisor, la silueta roja de la Alhambra recortada contra el cielo púrpura, las calles empedradas del Zacatín llenas de turistas que reían ajenos a los secretos que se cocían en las sombras. Mi padre iba en el asiento del copiloto, canturreando flamenco viejo de Camarón, mientras yo, en la parte de atrás, observaba la nuca de Martín, el pelo rizado escapando bajo la gorra de béisbol, oliendo a tierra y a algo salvaje que me erizaba la piel. «Esto te hará hombre, Hugo», dijo mi padre, girándose con una sonrisa que no llegaba a sus ojos. «Hombre». La palabra me quemaba como la marca de un hierro al rojo, porque ¿qué hombre era yo, escondiendo mi verdad bajo capas de sonrisas falsas y noches solitarias? Llegamos al refugio de Borreguiles al anochecer, el aire ya fresco y punzante, cargado del aroma a pino silvestre y nieve perpetua en las cumbres. Montamos la tienda en un claro rodeado de peñascos, el fuego crepitando bajo un cielo estrellado que parecía burlarse de nuestra pequeñez. Martín sacó la guitarra, una acústica vieja con cuerdas gastadas, y tocó seguidillas gitanas que hablaban de amores imposibles en las cuevas del Sacromonte. Mi padre se unió, su voz ronca entrelazándose con la de Martín, y por un momento, juro que vi en sus ojos un brillo prohibido, un destello de lo que podría haber sido si el mundo no los hubiera juzgado. Yo me quedé al margen, bebiendo vino tinto de un porrón que pasaba de mano en mano, el alcohol calentándome las venas como un fuego lento. Esa noche, acostado en mi saco de dormir, escuché los murmullos. No eran palabras claras, solo susurros ahogados contra la lona de la tienda, seguidos de un silencio pesado como la niebla que bajaba de las cumbres. Mi corazón latía desbocado, imaginando escenas que me avergonzaban al amanecer, cuerpos entrelazados en la oscuridad, confesiones que yo anhelaba oír dirigidas a mí. Me giré, apretando los dientes, y juré que al día siguiente hablaría. Pero el día siguiente trajo solo más mentiras, más sonrisas forzadas alrededor del desayuno de pan con tomate y jamón serrano. Caminamos por senderos estrechos flanqueados por enebros retorcidos, el sol filtrándose a través de las agujas de pino como rayos de una catedral natural. Martín iba delante, su paso seguro marcando el ritmo, explicando la flora de la sierra con una pasión que me hipnotizaba. Este es el pino silvestre, Hugo, resiste tormentas que parten montañas. ¿Como nosotros, no? Sus palabras eran un gancho en mi pecho, tirando de mí hacia él. Mi padre jadeaba detrás, quejándose del aire enrarecido, pero sus ojos no se apartaban de la espalda de Martín. Hablamos poco de mí, yo era el hijo, el futuro ingeniero que estudiaba en la ETSI, el que tenía que encontrar una buena chica católica. Cada mención me clavaba una espina, pero sonreía, porque el amor, en Granada, se aprende a disimular como el jazmín trepando por las rejas de los patios. Al mediodía, paramos en un mirador con vistas al valle de Lecrín, donde los olivos de mi padre parecían miniaturas plateadas. Compartimos queso de cabra y aceitunas negras, el viento trayendo ecos de cencerros lejanos. Martín me pasó el porrón, sus dedos rozando los míos un segundo de más, y en ese roce sentí el mundo detenerse, un pulso compartido, un secreto eléctrico que me dejó sin aliento. ¿Estás bien, chaval?, preguntó, su voz baja, como si compartiéramos un pacto no dicho. Asentí, pero por dentro gritaba, no, no estoy bien, porque te amo y eso me está matando. La tarde nos llevó más alto, hacia el Veleta, donde la nieve se aferraba a las grietas como recuerdos no enterrados. Mi padre tropezó en una roca suelta, rasgándose la rodilla, y Martín lo ayudó a vendarla con tiras de su propia camisa, sus manos expertas en la piel expuesta. Yo miré, hipnotizado, el sudor perlando el cuello de mi padre, la ternura en los gestos de Martín. Fue entonces cuando lo supe, no era solo yo. Ellos también cargaban el peso. Pero el silencio nos unía y nos separaba, un lazo invisible que nos asfixiaba en la cima del mundo. El segundo día amaneció con una niebla espesa que envolvía la sierra como un sudario, amortiguando los sonidos hasta que solo se oía el goteo de la condensación en las hojas. Desayunamos en silencio, avena recalentada y café negro que sabía a betún, mientras mi padre cojeaba por la herida en la rodilla, maldiciendo en voz baja a los malditos caminos traicioneros. Martín lo calmaba con palmadas en la espalda, gestos que para un extraño eran fraternales, pero para mí eran grietas en la fachada, un roce que duraba demasiado, una mirada que se demoraba en los labios agrietados por el frío.
Yo masticaba despacio, el nudo en la garganta creciendo con cada bocado, preguntándome si ellos sentían lo mismo que yo, esa corriente subterránea que hacía que el aire entre nosotros vibrara como una cuerda de guitarra tensa. Decidimos acortar la ruta, bajando por un atajo hacia el Prado Veleta, pero el mapa de Martín, un papel amarillento con anotaciones a lápiz, nos traicionó. Es por aquí, insistió, señalando un sendero apenas marcado entre jaras espinosas, su confianza como un faro en la bruma. Mi padre dudó, pero cedió, porque para el Martín era infalible, el hermano que nunca tuvo. Yo lo seguí, mochila al hombro, el corazón latiéndome en los oídos como un tambor de Semana Santa. La sierra nos engulló, rocas que se desmoronaban bajo las botas, viento que aullaba como un lamento gitano, y pronto, la niebla se cerró sobre nosotros como una mano gigante, borrando el camino. «Mierda, nos hemos desviado», gritó Martín después de una hora de marcha errática, su voz rompiéndose por primera vez. El pánico se instaló como el frío en los huesos, mi padre palideció, aferrándose a un bastón improvisado de rama, y yo sentí el estómago revolverse, no por el miedo a perdernos, sino por la intimidad forzada que eso implicaba. Estábamos solos, 3 hombres atados por secretos, en un laberinto de granito donde no había escapatoria de las verdades enterradas. Buscamos refugio en una cueva shallow, un hueco en la pared de la montaña protegido por un alerce retorcido, y encendimos una fogata con las últimas ramitas secas. El humo se elevaba en espirales perezosas, iluminando nuestros rostros con un resplandor anaranjado que hacía que las sombras bailaran como demonios en las paredes. Allí, sentados en círculo sobre mantas húmedas, el silencio se rompió no con palabras, sino con gestos. Mi padre sacó su petaca de anís, ofreciéndola primero a Martín, y cuando sus dedos se entrelazaron en el intercambio, vi el temblor, un leve shake que delataba años de contención. «Javier, ¿recuerdas aquella noche en el Mulhacén?», murmuró Martín, su voz ronca por el humo. Mi padre asintió, los ojos vidriosos. Cuando el mundo era nuestro y no había juicios. Yo me quedé helado, el anís quemándome la garganta como ácido. Porque esas palabras eran el puente que yo había imaginado 1000 veces en mis noches insomnes. ¿Era verdad? Mi padre, el pilar de la moral granadina, había amado a un hombre. No pregunté. En cambio, me excusé para buscar leña, saliendo a la niebla donde el frío me azotaba como latigazos. Me apoyé en una roca, jadeando, el mundo girando en espiral. Amaba a Martín, sí, pero ahora veía que era un eco de algo más profundo, el amor no correspondido de mi padre, un ciclo vicioso que me había infectado como una herencia genética. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con la escarcha que se formaba en mi barba incipiente. ¿Por qué no me lo dijeron? ¿Por qué me obligaron a cargar solo este peso, fingiendo que el amor era solo para mujeres de velo negro en las procesiones? El viento llevó mis sollozos de vuelta a la cueva, y al regresar, encontré a Martín solo, mi padre dormido contra su hombro, la cabeza de uno descansando en el pecho del otro como amantes exhaustos. «Siéntate, Hugo», dijo Martín, su voz un susurro que cortaba la niebla. Me tendió una manta, y por primera vez, no fue el amigo de mi padre, sino un hombre vulnerable, con ojeras profundas y manos que temblaban al encender un cigarrillo. «¿Tu padre?» «Nosotros». «No es lo que piensas». Pero era exactamente lo que pensaba. Las piezas encajaron, las visitas nocturnas, las risas compartidas que excluían al mundo, el modo en que mi padre se iluminaba solo cuando Martín llegaba. «Lo amé desde los 18», confesó Martín, exhalando humo que se disipaba como un secreto liberado. Pero él eligió la vida que le impusieron, matrimonio, hijos, la fachada del hombre recto en Granada. Yo fui su escape, su pecado dominical. ¿Y tú? Dios, Hugo, te pareces tanto a el que duele mirarte. Sus palabras me golpearon como una ráfaga de viento sierra adentro, despertando algo feroz en mí. ¿Y yo qué soy en esto? El hijo bastardo de vuestros errores. Martín negó con la cabeza, sus ojos verdes fijos en los míos, y por un instante, vi el deseo que yo había soñado, crudo, real, no un fantasma. Eres más que eso. Eres el coraje que él nunca tuvo. Me acerqué, el calor de la fogata lamiendo mi piel, y nuestras rodillas se tocaron. El roce fue eléctrico, un chispazo que me hizo contener el aliento. Quise besarlo entonces, allí, con mi padre durmiendo a metros, pero el miedo me paralizó, el miedo a ser el villano en esta tragedia familiar, el hijo que rompe el frágil equilibrio.
La noche se alargó en confesiones a medias. Martín habló de su propia juventud, de amores fugaces en las tabernas de Guadix, de cómo el rechazo de su familia lo había empujado a la sierra, donde la soledad era preferible a las mentiras. La montaña no juzga, Hugo. Te obliga a enfrentarte a ti mismo. Yo escuché, el corazón hinchado de empatía y rabia, compartiendo fragmentos de mi propia historia, las noches masturbándome con imágenes de cuerpos masculinos robadas de revistas escondidas, el terror de ser descubierto en los baños de la facultad, donde un beso robado con un compañero de clase terminó en puñetazos y amenazas de maricón. En Granada, ser como nosotros es caminar sobre brasas, dije, y Martín asintió, su mano posándose en mi rodilla por un segundo, un gesto que me quemó más que el anís. Al amanecer, la niebla se levantó como un velo rasgado, revelando el caos de nuestra posición. Habíamos bajado demasiado al sur, hacia un barranco infestado de barrancos traicioneros. Mi padre despertó con un gruñido, ajeno a la conversación de la noche, o fingiendo estarlo, y propuso gritar por ayuda. Pero la sierra devoraba los sonidos, y pronto entendimos que estábamos atrapados hasta que alguien nos echara en falta, quizá en 2 días. Si los guardas del parque notaban nuestra ausencia. El pánico real se instaló entonces, sed que arañaba la garganta, hambre que mordía el estómago, y peor, el peso de las verdades a medio decir colgando en el aire como humo. Caminamos despacio ese día, Martín abriendo camino con su machete, cortando jaras que azotaban como látigos. Mi padre cojeaba detrás, y yo cerraba la marcha, cargando las mochilas vacías que pesaban como culpas. Hablamos poco, pero cada silencio estaba cargado, miradas que decían más que palabras, roces accidentales que enviaban ondas de deseo y culpa. En un alto, bajo un pino centenario, mi padre se derrumbó, no por el cansancio, sino por el peso invisible. Perdóname, hijo, murmuró, su voz quebrada como grava bajo las botas. ¿Por qué me pides perdón ahora?, pregunté, el corazón acelerado. Él miró a Martín, que fingía ajustar el mapa, y susurró, por no ser el padre que merecías. Por mentirte con mi vida. Fue el primer quiebre, un hilo suelto en el tapiz de mentiras. Yo me quedé mudo, lágrimas quemando mis ojos, porque en ese momento lo odié y lo amé con la misma intensidad. Odié su cobardía, amé su humanidad rota. Martín intervino, su voz firme, no es solo tuyo, Javier. Todos cargamos esto. Y por primera vez, los 3 nos miramos como iguales, hombres heridos por el mismo filo, en una sierra que no perdonaba debilidades. La tarde trajo tormenta, nubes negras rodando desde el Mediterráneo, truenos que retumbaban como cañonazos en las cumbres. Nos refugiamos bajo un saliente rocoso, empapados hasta los huesos, el frío calando como cuchillos. Tiritando, compartimos el último chocolate, y en ese acto mundano, Martín rozó mi mano deliberadamente, un gesto que mi padre vio. Sus ojos se endurecieron, no con ira, sino con comprensión dolorosa. Hugo, empezó, pero el trueno lo ahogó. Y en el rugido de la lluvia, supe que el verdadero temporal estaba por desatarse. La lluvia cesó al anochecer, dejando la sierra reluciente como si hubiera sido lavada por los pecados del mundo. Pero nosotros no estábamos limpios, el agua solo había diluido el barro, revelando las heridas frescas debajo. Montamos un campamento improvisado en un claro protegido por hayas enanas. La fogata luchando contra la humedad con chispas furiosas que iluminaban nuestros rostros demacrados. Mi padre se acurrucó contra una roca, la rodilla hinchada como un melocotón maduro, y Martín y yo nos ocupamos de él en silencio, vendando y consolando como si fuéramos enfermeros en una guerra invisible. Cada roce entre nosotros, la mano de Martín en mi hombro al pasarme la cantimplora, mi dedo rozando el suyo al ajustar la manta, era una descarga. Un recordatorio de que el deseo no se apaga con el frío, al contrario, se enciende como turba bajo la brasa. Esa noche, alrededor del fuego menguante, las confesiones brotaron como savia de un árbol herido. Mi padre empezó, su voz un hilo tembloroso en la oscuridad, te he fallado, Hugo. Desde que eras niño, vi en ti lo que yo escondía, y en lugar de ayudarte, te obligué a enterrar lo más profundo. Sus palabras cayeron como piedras en un estanque quieto, ondulando el aire. Habló de su juventud, de besos robados con Martín en las ruinas del Generalife, de cómo el miedo a la vergüenza familiar, el que dirán en las plazas de Granada, las lenguas viperinas de las vecinas en el mercado de San Agustín lo había empujado al matrimonio con mi madre. Un amor casto y breve que resultó en mí, el hijo no planeado. Pensé que ser padre me salvaría, dijo, lágrimas surcando su rostro barbado,
pero solo te condené a mí mismo. Martín escuchaba, inmóvil como una estatua de mármol nazarí, pero sus ojos traicionaban el tormento, un brillo de resentimiento viejo, de años esperando en las sombras. Cuando mi padre cayó, exhausto, Martín tomó la palabra, su voz grave como el rumor de un río subterráneo. Yo fui el cobarde, Javier. Te dejé ir porque amarte a medias era mejor que perderte del todo. Pero perdí pedazos de mí en el proceso, noches en bares de la Chana donde buscaba tu rostro en extraños, mañanas despertando solo en mi piso de la Gran Vía, odiándome por no luchar. Sus confesiones eran crudas, sin adornos románticos. Hablaban de eyaculaciones solitarias con el nombre de mi padre en los labios, de terapia abandonada en el centro de salud mental de Zaidín porque un hombre de la sierra no llora por pollas. Yo absorbía cada sílaba, el fuego crepitando como aplausos irónicos, sintiendo que mi propia historia se entretejía con la suya. El primer beso con un turista británico en los baños de la Alhambra. El pánico posterior que me llevó a vomitar en las escaleras del mirador de San Nicolás, jurando nunca más. Y yo, exploté finalmente, mi voz rompiéndose como una rama seca. Vosotros vivisteis a medias, pero me obligasteis a mí a no vivir en absoluto. Cada vez que Martín venía a casa, sentía que me ahogaba en mi propia piel, deseando ser él, o ser tú, o ser cualquiera menos este. Este maricón asustado que finge leer Lorca en la facultad mientras sueña con pollas en lugar de poesía. La palabra maricón salió como un escupitajo, cruda y liberadora, y vi cómo impactaba. Mi padre se encogió, Martín se enderezó, y el silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el ulular de un búho en las alturas. Martín se acercó entonces, su rodilla presionando la mía, un contacto deliberado que envió calor a mi entrepierna pese al frío. No eres un maricón, Hugo. Eres un hombre que ama, y eso es lo que nos jode a todos en este país de vírgenes y toreros. Sus palabras eran un bálsamo y una provocación, y sin pensarlo, extendí la mano, rozando su mejilla áspera. Él no se apartó, al contrario, cubrió mi mano con la suya, un gesto que duró eternidades en el resplandor del fuego. Mi padre lo vio todo, sus ojos abiertos como pozos, pero no dijo nada. Solo asintió, una lágrima solitaria cayendo en las llamas, siseando como un secreto evaporado. Dormimos poco esa noche, el aire cargado de electricidad no disipada. Yo me desperté varias veces, el cuerpo dolorido no por la dureza del suelo, sino por el peso de lo no resuelto. Soñé con Granada vista desde el Veleta, la ciudad como un tapiz de luces y sombras, donde el amor era un río darro subterráneo, fluyendo oculto bajo las calles. Al amanecer, Martín preparó un desayuno improvisado de bayas silvestres y agua de arroyo, y comimos en un silencio cómplice, miradas que decían «seguimos vivos». Mi padre parecía más ligero, como si confesar hubiera aliviado la hinchazón en su rodilla. Pero yo sabía que era temporal, las verdades, una vez dichas, demandan acción. El tercer día nos trajo claridad literal y metafórica, el sol disipó las últimas nieblas, revelando un sendero olvidado que Martín reconoció de sus días de guía. Bajamos despacio, deteniéndonos en miradores donde el viento traía aromas de tomillo y romero, recordándonos que la sierra no era solo castigo, sino sanación. Hablamos entonces de mí, no como el hijo o el eco, sino como Hugo el hombre. Les conté de mi crush en la facultad, un chico de Córdoba que me dejó por miedo a las etiquetas, de las apps de citas donde mentía sobre mi edad para sentirme deseado, de la rabia que sentía al ver parejas heterosexuales besándose en el paseo de los tristes sin temor. Quiero vivir sin máscaras, dije, y Martín sonrió, una sonrisa torcida que me derritió. Entonces quítatela aquí, donde nadie juzga. En un alto bajo un roble centenario, con vistas al embalse de Rules brillando como zafiro, Martín me besó. Fue breve, un roce de labios secos por el viento, pero suficiente para que el mundo se detuviera, su barba raspando mi piel, su aliento a bayas y humo, el pulso de su corazón contra el mío. Mi padre estaba a unos metros, fingiendo mirar el mapa, pero lo vio. No gritó, no maldijo, solo suspiró, un sonido profundo como el viento en las cuevas. Sé lo que se siente, murmuró después, cuando nos reunimos. El primer beso es una revolución. Pero la euforia duró poco. Al atardecer, mientras descendíamos hacia el valle, mi padre tropezó de nuevo, esta vez cayendo mal, el tobillo torcido en un ángulo imposible. Gritó, un alarido que rebotó en las paredes rocosas, y Martín corrió a él, yo detrás. El pánico real ahora, no éramos solo perdidos, éramos heridos.
Lo cargamos entre los dos los últimos kilómetros, Martín a la cabeza con mi padre sobre su espalda, yo guiando con el mapa tembloroso en las manos. Cada paso era una puñalada, el peso de su cuerpo, el peso de nuestras historias. No me sueltes, jadeó mi padre, aferrándose a Martín, y en esa súplica vi no solo dolor físico, sino el miedo a soltar el único amor real de su vida. Llegamos a un puesto de guarda al anochecer, exhaustos, sucios, pero enteros. Los forestales nos atendieron con radios crepitantes, llamando una ambulancia desde Pradollano. Mientras esperábamos, sentados en bancos de madera bajo un techo de chapa, Martín y yo nos miramos por encima de la cabeza de mi padre, que dormitaba medicado. El beso pendía entre nosotros como una promesa no cumplida, pero también como una amenaza. ¿Qué pasa cuando el deseo choca con la lealtad familiar? Mi padre abrió los ojos entonces, fijándolos en mí. Hugo, ¿lo amas? La pregunta fue un trueno silencioso, y asentí, el corazón en la garganta. Él sonrió, débil pero genuino. Entonces no cometas mis errores. La ambulancia llegó con sirenas que rasgaron la noche sierra, luces azules parpadeando como estrellas caídas. Nos llevaron al Hospital San Cecilio en Granada, mi padre en camilla, Martín y yo en el asiento trasero de un coche de los guardas. El viaje fue un borrón de curvas y luces de pueblos dormidos: Monachil, Durcal, el silencio roto solo por el ronroneo del motor. Al llegar, los médicos diagnosticaron esguince grave y deshidratación, nada mortal, pero suficiente para un mes de reposo. Mi padre fue ingresado, y Martín y yo nos quedamos en la sala de espera, bebiendo café de máquina que sabía a cartón. ¿Qué hacemos ahora?, pregunté, mi voz un susurro en el bullicio de la UCI. Martín me miró, sus ojos exhaustos pero brillantes. Escucharnos, Hugo. Como dice el título de esta pesadilla. Reí, una risa amarga que se convirtió en sollozo, y él me abrazó allí, en público, indiferente a las miradas de las enfermeras. Fue el abrazo de un amante, no de un tío postizo, y en él sentí el primer atisbo de libertad. Pero la sierra no suelta tan fácil sus lecciones. Al día siguiente, en la habitación del hospital con vistas al Albaicín, mi padre exigió hablar a solas conmigo. Martín esperó fuera, fumando en el pasillo, y yo entré con el estómago revuelto. Si lo amas, ve con él, dijo mi padre, su voz débil pero firme, la mano extendida como un testamento. Pero prométeme que no vivirás a medias, como yo. Lágrimas rodaron por su rostro surcado, y yo las sequé con el dorso de la mano. Un gesto filial que dolía como una despedida. ¿Te quiere, padre? A pesar de todo. Él asintió, cerrando los ojos. Y yo a ti, maricón mío. Los días siguientes en Granada fueron un torbellino de rutinas rotas y verdades desnudas. Mi padre salió del hospital en silla de ruedas, Martín empujándola por las rampas del San Cecilio hasta el coche adaptado que alquilamos a toda prisa. La ciudad nos recibió con su habitual indiferencia, el tráfico caótico de la Gran Vía, los vendedores de castañas en el Puerta Real, el aroma a churros fritos que se colaba desde las plazas. Pero para nosotros, todo había cambiado, el velo se había rasgado, y cada mirada de un vecino, cada saludo en el supermercado de El Corte Inglés, se sentía como un escrutinio. No digas nada aún, me advirtió Martín al ayudarme a cargar las bolsas en casa, su voz baja en la cocina donde el sol entraba a raudales por las ventanas de persianas verdes. Deja que se asiente. Asentarse. Como si un terremoto emocional pudiera calmarse con té de hierbas y reposo. En casa, en el Realejo, las paredes parecían más estrechas, impregnadas de años de silencios acumulados. Mi padre se instaló en el salón, rodeado de cojines y el crucifijo de madera que mi madre había traído de su aldea en las Alpujarras, y nos observaba a Martín y a mí con una mezcla de nostalgia y temor. Martín se quedó a dormir las primeras noches, alegando cuidar al amigo, pero todos sabíamos la verdad. Era el puente entre padre e hijo, el hombre que había amado a ambos de formas imposibles. Dormía en el sofá, pero yo lo oía moverse en la oscuridad, el crujido de la madera traicionando insomnio compartido. Nuestras conversaciones se volvieron rituales vespertinos. Sentados en el patio interior donde el jazmín trepaba por los azulejos sevillanos, bebiendo vino de la ribera del Duero que Martín traía de sus excursiones pasadas. Hablábamos de todo y de nada, de la política en el ayuntamiento que amenazaba con urbanizar las sierras, de los versos de Machado que estudiaba en la facultad, de cómo el flamenco del Sacromonte era el único arte que no mentía sobre el dolor.
Pero bajo las palabras, bullía lo no dicho, el beso en la sierra, el deseo que Martín y yo compartíamos como un secreto ardiente. Mi padre lo sentía, lo veía en cómo evitaba mirarnos cuando Martín me pasaba el plato de gazpacho, o en cómo sus manos temblaban al encender el cigarrillo post-cena. Una noche, bajo un cielo estrellado que recordaba la sierra, mi padre nos llamó a los dos al patio. «Basta de medias tintas», dijo, su voz ronca por la medicación, pero con la autoridad de un patriarca andaluz. «Martín, siempre te amé, y eso me mató despacio. Hugo, te amo más, y por eso te libero». Las palabras cayeron como olivos maduros en la cosecha, pesadas y dulces. Martín se levantó, abrazándolo con una fuerza que crujió huesos viejos, y yo me uní, los tres en un nudo de brazos y lágrimas, el jazmín perfumando el aire como un incienso de absolución. Fue el momento en que el BKCHA me explotó no en violencia, sino en aceptación, mi padre confesando que había sospechado mi orientación desde que me pilló mirando a los mozos en las fiestas de Corpus Christi, Martín admitiendo que me había deseado desde que era un chaval torpe, y yo, por fin, diciendo en voz alta, os amo a los dos, pero de formas que no se mezclan. Pero la liberación trae sus sombras. Al día siguiente, solo en la cocina mientras Martín llevaba a mi padre al fisioterapeuta en el centro de la Plaza Nueva, me derrumbé. Lloré sobre el fregadero, el agua corriendo como un río de culpas, porque amar a Martín significaba traicionar el legado de mi padre, o peor, completarlo de forma perversa. Llamé a un amigo de la facultad, Pablo, el único que sabía de mis secretos, un beso compartido en una fiesta de la residencia de estudiantes, y le conté todo en susurros ahogados. «Estás loco si piensas que es traición», me dijo, su voz craqueando por el altavoz. «Es vida, Hugo. Vive». Pero vivir en Granada, donde el orgullo gay era un evento anual eclipsado por las procesiones cofrades, se sentía como escalar el Mulhacén con pies heridos. Martín regresó al mediodía, encontrándome hecho un ovillo en el sofá, y sin palabras, me atrajo a él. Nos besamos entonces, no como en la sierra rápido y robado, sino lento, profundo, sus labios sabiendo a café y a promesas. Sus manos exploraron mi espalda bajo la camiseta, trazando mapas de cicatrices emocionales, y yo me perdí en él, el cuerpo respondiendo con una urgencia que me avergonzaba y exaltaba. Hicimos el amor en el dormitorio de invitados, la cama crujiendo como un secreto mal guardado, su piel salada contra la mía, gemidos ahogados en almohadas para no alertar al vecino chismoso. Fue catártico, doloroso, cada embestida un exorcismo de años reprimidos, cada suspiro un «te quiero» no verbalizado. Después, yacimos enredados, el sudor enfriándose en la brisa de la ventana abierta al albaicín, y Martín susurró: «Esto es nuestro, Hugo. No dejes que el pasado nos robe el presente». Pero el pasado es tenaz como las raíces de los olivos. Esa tarde, mi padre regresó del fisio con una muleta nueva, y al entrar en casa, olió el cambio, el aroma a sexo y a jazmín revuelto. No dijo nada al principio, solo se sentó a la mesa y pidió una copa de fino. Cenamos en silencio, tortilla de patatas y ensalada de tomate, el tic-tac del reloj de pared marcando el pulso de la tensión. Fue mi padre quien rompió el hielo, lo oí todo anoche. Las paredes son delgadas en esta casa. Martín palideció, yo me atraganté con el vino, pero él levantó la mano. No os culpo. Al contrario, me alegro. Pero prométeme, Hugo, que no repetirás mi error, no te cases por obligación. No tengas hijos para tapar agujeros. Sus palabras eran un testamento vivo, y yo asentí, lágrimas picando, porque en ese momento lo vi no como padre, sino como un hombre roto que me regalaba su libertad. La semana transcurrió en un frágil equilibrio. Martín se mudó oficialmente, durmiendo en mi habitación mientras mi padre fingía no oír los murmullos nocturnos. Salíamos a pasear por el Carrera del Darro, Martín y yo de la mano en las sombras de los miradores, mi padre cojeando detrás con una sonrisa espectral. Hablábamos de futuro, un piso compartido en el centro, tal vez, o escapadas a la costa tropical donde nadie conocía nuestras historias. Pero el BKCHDNN no se disipa tan fácil, en las miradas de los transeúntes, en los susurros de las tías en la misa dominical, sentía el peso de la sociedad granadina, esa mezcla de catolicismo y machismo que aplasta sueños como uvas en la vendimia. Una noche, durante la Feria de las Angustias en la Plaza de Toros, luces de farolillos y olores a pólvora de los fuegos artificiales, el turning point llegó como un mazazo. Estábamos en una caseta, bebiendo rebujitos fríos,
cuando un viejo amigo de mi padre, un labrador de las colinas con bigote espeso, se acercó tambaleante. Javier, cabrón. ¿Qué haces con este? ¿Este guía de maricones? Apuntó a Martín con el dedo acusador, la voz pastosa por el alcohol. El mundo se ralentizó, vi el rostro de mi padre crisparse, el de Martín endurecerse, y el mío arder de rabia. Cállate, Paco, espetó mi padre, pero el daño estaba hecho. El hombre rió, una carcajada que atrajo miradas, y murmuró lo suficiente alto: todos sabemos lo tuyo con él, Javier. Y ahora el chaval. Dios, qué familia de invertidos. El insulto rebotó como un eco de la sierra, y algo en mí se rompió. Empujé al hombre, mi puño conectando con su mandíbula en un crack que sonó como trueno. Cayó, la cerveza derramándose en el serrín, y el caos estalló, gritos, manos separándonos, Martín arrastrándome fuera mientras mi padre gritaba disculpas. Afuera, en la noche cargada de humo y música, vomité no solo el rebujito, sino años de humillación. Lo siento, sollocé, pero Martín me abrazó fuerte. No lo sientas. Lo defendiste. Como un hombre. Mi padre, magullado emocionalmente, nos siguió cojeando. Esto es lo que temía, dijo en el coche de vuelta, la ciudad desfilando en luces borrosas. El mundo no perdona. Pero en sus ojos vi orgullo, no reproche, orgullo por el hijo que había elegido la verdad sobre el silencio. El incidente en la feria fue el detonante que nos catapultó al clímax, no con fanfarrias, sino con la quietud de una tormenta que se gesta en el horizonte. Granada, esa ciudad de suspiros y secretos, se volvió un laberinto de rumores o overnight, llamadas de tías lejanas preguntando por el alboroto en las angustias, miradas sesgadas en el mercado de la plaza Beiberrambla donde comprábamos el pan, y un silencio opresivo en casa que Martín y yo llenábamos con besos robados en la cocina, con mi padre fingiendo leer el ideal mientras sorbía su café solo. Pero el verdadero clímax no fue público, fue íntimo, crudo, en las paredes de nuestra casa del Realejo una semana después, cuando el sol de octubre teñía las tejas de rojo sangre. Era un martes por la tarde. El aire cargado del aroma a castañas asadas de los vendedores ambulantes en la calle. Mi padre había empezado la fisioterapia avanzada, caminando sin muleta por el patio, su progreso un símbolo frágil de redención. Martín y yo habíamos pasado el día en la facultad, yo en una clase de ética donde paradójicamente debatíamos la moralidad del deseo, él recogiendo equipo para una nueva excursión, y regresamos exhaustos, con bolsas de la compra colgando de los hombros. Encontramos a mi padre en el salón, no sentado, sino de pie junto a la ventana, mirando el albaicín con ojos enrojecidos. Sobre la mesa, un sobre abierto, cartas amarillentas, fotos desvaídas de él y Martín jóvenes, escalando en la sierra, abrazados en un pico con sonrisas que desafiaban al cielo. Las encontré limpiando el armario, dijo sin volverse, su voz un hilo tenso. Pensé que las había quemado hace años. Martín dejó caer las bolsas, el ruido de las naranjas rodando por el suelo como un presagio, y yo me quedé paralizado en la puerta, el corazón martilleando. Era el momento, no un grito, no una pelea, sino la confrontación con los fantasmas que nos habían perseguido desde la sierra. Mi padre se giró entonces, las fotos temblando en su mano. Mirad lo que fuimos. Jóvenes, libres, antes de que el miedo nos castrara. Lágrimas surcaban su rostro, no de tristeza, sino de una rabia contenida que lo hacía parecer más vivo que nunca. Martín dio un paso adelante, su rostro una máscara de dolor controlado. Javier, no las quemaste porque no podías. Porque éramos reales, joder. La palabra joder salió como un latigazo, rompiendo el decoro andaluz, y mi padre asintió, dejando caer las fotos como hojas secas. Real, sí. Pero yo lo maté todo por ti, Hugo. Por darte un padre, normal, un apellido sin manchas. Se volvió a mí, los ojos suplicantes. Y ahora te veo con él, y es como revivir mi juventud, pero con el terror de que el mundo os rompa como nos rompió a nosotros. No pude contenerme. Entonces déjanos vivir, grité, la voz quebrándose en un sollozo que me dobló por la mitad. No quiero tu normalidad, padre. Quiero esto, a Martín, a mí, sin mentiras. ¿Por qué nos condenaste a repetir tu infierno? Las palabras eran veneno dulce, años de resentimiento vertidos en el salón polvoriento, y vi cómo impactaban. Mi padre se tambaleó, aferrándose al respaldo de la silla,
Martín extendiendo la mano para sostenerlo. Pero no era debilidad, era el clímax de su alma. El momento en que el hombre que había sacrificado todo por fachada se negaba a ser cómplice más tiempo. «Salid de aquí», murmuró mi padre, no con ira, sino con una claridad glacial. «Idos a la costa, o a Madrid, donde los maricones como vosotros podéis besaros en la calle sin que os escupan. Yo me quedaré con mis olivos y mis recuerdos». Fue su rechazo final, no a nosotros, sino a su propia cobardía, un acto de liberación que lo dejaba solo, pero íntegro. Martín lo abrazó entonces, un abrazo feroz que duró minutos, susurrando, «Te quiero, viejo cabrón». Y mi padre lloró contra su hombro, el cuerpo convulsionando como en la sierra. Yo me quedé aparte, el pecho oprimido, porque el clímax no era solo euforia, era devastación. Amaba a mi padre, pero su vida era una espada de doble filo, libertad para mí, exilio para él. Esa noche, empacamos, mochilas con ropa, libros de Lorca y Machado que Martín insistió en llevar, un frasco de aceite de oliva de los olivos de mi padre como talismán. Él nos vio desde la puerta, cojeando pero erguido, y nos dio un sobre con dinero ahorrado, para que no paséis hambre. «Volved cuando podáis», dijo, besando mi frente. «Y recordad, el silencio mata más que las palabras». Salimos al amanecer, el jeep de Martín rugiendo por las cuestas del Realejo hacia la autopista A44, Granada menguando en el retrovisor como un sueño febril. Conducíamos en silencio al principio, mi mano en su muslo, el calor de su piel anclándome a la realidad. «Hacia Motril», dijo Martín, «donde el mar lava todo». Pero en mi mente, el clímax reverberaba, había dicho lo no dicho, rechazado el sacrificio impuesto. Y ahora el precio era un padre solo en una casa vacía. Llegamos a la costa tropical al mediodía, el Mediterráneo azotando las playas de Salobreña con olas que rugían como verdades liberadas. Alquilamos un piso diminuto en una urbanización de blancos, con vistas al mar desde un balcón oxidado, y allí, por primera vez, hicimos el amor a la luz del día, cuerpos entrelazados en sábanas salinas, gemidos que el viento se llevaba sin juzgar. Fue el pico de la catarsis, Martín dentro de mí con una ternura feroz, susurrando, «Eres mío», mientras yo me rompía en placer y lágrimas. Después, fumamos en el balcón, desnudos y vulnerables, planeando un negocio de guías ecoturísticos juntos, noches en chiringuitos donde bailaríamos sevillanas con otros hombres sin miedo. Pero el clímax trae resaca emocional. Llamadas a mi padre se volvieron esporádicas, su voz, al teléfono, era un eco hueco de «Estoy bien, hijo, cuida de él». Sabía que mentía, los olivos lo esperaban solos, las misas en la catedral ahora un bálsamo amargo. Martín y yo discutíamos por tonterías quién lavaba los platos, cómo lidiar con las miradas en el supermercado de Almuñécar, pero cada pelea terminaba en sexo reconciliador, un ciclo de pasión que curaba heridas frescas. Un mes después, el verdadero golpe, una carta de mi padre, manuscrita en papel de estraza, llegando por correo a nuestro piso. «He vendido la casa. Me mudo a una aldea en la Alpujarra, con los moriscos que no juzgan. Encontrad vuestra paz, yo encontré la mía en el perdón». Lágrimas mancharon la tinta, y Martín me abrazó mientras sollozaba, el mar rugiendo abajo como un lamento compartido. Era su pago, soledad por harta, pero elegida, no impuesta. Los meses en la costa tropical se convirtieron en un tapiz de rutinas nuevas, tejidas con hilos de sal y sol que curaban despacio las grietas de nuestra alma. Motril nos acogió con su caos playero, mercados de pescado fresco en el puerto, donde Martín regateaba por doradas como un gitano del Sacromonte, tardes en la playa del Calahonda, donde nos bañábamos desnudos en calas escondidas, cuerpos bronceados entrelazados en las olas como amantes de una fábula mediterránea, noches en el chiringuito El Torero, bailando rumba con locales que no preguntaban por pasados, solo alzaban copas de tinto de verano al cielo estrellado. Yo retomé la universidad a distancia, clases online sobre psicología del deseo que ahora estudiaba con Martín a mi lado, su mano en mi nuca mientras debatía Foucault en la pantalla. Él montó un pequeño negocio de tours ecológicos, guiando a turistas por las dunas de la Contraviesa, y yo lo acompañaba los fines de semana, señalando aves rapaces con un orgullo que nacía de ser visto, de ser parte. Pero la curación no es lineal, es un río con remolinos que te hunden inesperadamente. Las noches de insomnio me asaltaban, sueños donde mi padre caía en la sierra, su mano extendida hacia mí mientras Martín y yo nos besábamos ajenos. Despertaba sudado, el cuerpo de Martín un ancla cálida a mi lado,
Y él me calmaba con besos lentos en la clavícula, susurrando: «Estamos aquí, amor». Hablábamos entonces de él, de cómo la ausencia de mi padre lo liberaba para amarme plenamente, sin la sombra de la culpa compartida, pero también lo hería, porque Javier había sido su primer amor. Un capítulo no cerrado del todo. A veces lo echo de menos, confesaba Martín, fumando en el balcón al amanecer, el humo disipándose hacia África lejana. Pero tú eres mi ahora, Hugo. Mi salvación. El precio de los otros se manifestaba en ecos sutiles. Mi padre, en su aldea de los órganos en la Alpujarra, nos enviaba postales esporádicas, fotos de olivos centenarios bajo nieve invernal, o de fiestas moriscas donde bailaba con viudas que no preguntaban por su soledad. Su voz al teléfono era más ligera, teñida de un humor seco andaluz. Aquí, con las cabras y los recuerdos, soy libre por fin. ¿Y vosotros, tortolitos? Reíamos, pero colgaba con un nudo en la garganta, sabiendo que su IHN era un compañero constante. Un precio pagado en noches solitarias mirando las estrellas que una vez compartimos en la sierra. Para Martín y para mí, la TRGA era social, Granada no era lejana en espíritu. Y los rumores llegaban como viento de levante, secando la piel. Un primo lejano dejó de hablarnos después de una cena familiar en Guadix, donde las tías cuchichearon sobre el escándalo de los dos hombres. Un cliente de Martín canceló un tour al enterarse de su novio, escupiendo la palabra como veneno. Duele, sí, pero en la costa, donde el mar lava prejuicios diarios, aprendimos a ignorar, respondiendo con sonrisas firmes, besándonos en público con la audacia de quienes han tocado fondo y han subido. La verdadera sanación llegó en primavera, 6 meses después de la sierra, durante una escapada de fin de semana al Mulhacén. Subimos solos, Martín y yo, mochilas ligeras con agua y queso de cabra, el sendero familiar ahora un camino de peregrinación. El aire era puro, punzante, cargado de tomillo que nos hacía estornudar como niños. En la cima, bajo un cielo de lapislázuli, nos besamos con el viento azotando, cuerpos presionados contra el granito eterno. Aquí empezó todo, dijo Martín, su aliento caliente en mi oreja. Y aquí lo celebramos. Hicimos el amor en una grieta protegida, el frío contrastando con el calor de la piel, gemidos perdidos en el aullido del viento. Fue no clímax, sino afirmación, éramos sobrevivientes, amantes forjados en el fuego de la verdad. Bajamos al atardecer, exhaustos y radiantes, y en el refugio de Borreguiles, el mismo donde acampamos con mi padre, encontramos una sorpresa, una nota clavada en la puerta, escrita con la letra temblorosa de Javier. Pasé por aquí la semana pasada. Subí lo que pude. Sois mi orgullo. Volved pronto. Papá. Lágrimas brotaron, no de dolor, sino de cierre. Él había subido su propia montaña, solo, y nos bendecía desde la base. Ahora, un año después, la vida es un flujo sereno. Vivimos en un piso más grande en Almuñécar, con un jardín donde cultivo jazmines que recuerdan el patio del Realejo. Martín guía tours, yo termino mi tesis sobre identidades queer en la literatura andaluza, y los fines de semana visitamos a mi padre en la Alpujarra, caminatas lentas por senderos de castaños, cenas de migas y vino donde hablamos de todo, sin silencios pesados. Él tiene una vecina, una viuda de ojos vivaces que lo hace reír, y nosotros lo animamos, porque el amor, en cualquier forma, es vida. Pero el deán persiste, un eco suave que nos hace más fuertes. A veces, en noches de luna llena sobre el mar, Martín y yo nos sentamos en la playa, pies en la arena húmeda. Y nos preguntamos, ¿valió la pena el precio? Siempre respondemos lo mismo, con una mirada compartida, sí, porque el silencio nos mataba, y la verdad, aunque doliera, nos hizo renacer. ¿Y si el mundo no perdona? Que no perdone. Nosotros nos tenemos, y en esta sierra de la vida, hemos aprendido a escucharnos.